Alor, avan sa video la koumanse, les mo dir zot enn bon nouvel. Donk, le 29 oktob, nou pe organiz enn meet and greet ant bann manm de fan club. E pa fini, mo ena osi enn smartwatch ek enn AirPod, kouma nou dir sa, enn earbuds oubien AirPod, mo pa kone kouma dir sa, me wireless. Mo ena sa de lartik la pou fer giveaway sa mwa la, le 29 oktob. Alor, si to anvi pran par ladan, join the fan club e to pou gagn sans pou vinn dan nou meet and greet ek ena lasans gagn sa giveaway la. Kouma rant dan nou fan club, li tre fasil, ena nimero kont anba, ninport kouma zot anvi, zot anvwaye ek zot screenshot avek mwa lor Instagram oubien Facebook. Fasil net. Ale, san pli tarde, nou koumans video la. Alor, medam e mesie, nou revini. Zordi nou vinn fer enn letour Rozil. Nou vinn letour Rozil. Zordi nou pou dimann bann dimoun dan Rozil ki mesaz zot ena fer pase a zot profeser ki ti pe dir zot. Non, ki mesaz zot ena fer pase a zot profeser ki zot pa gagn so lagel, ki zot pa kontan, sipa ki ete. Mari serye, mo redir, ki mesaz zot ena fer pase a zot profeser ki zot pa kontan? Ale, nou atann sa zordi. Nous sommes en direct à l'île Rose-Hill. Donk, ki mesaz to ena fer pase a sa profeser ki to pa kontan la? Ki mo pa kontan la, alor, madam, mo'nn fel an maths, fran tou, mo'nn pas, anfin, mo'nn fer sa lexamen Cambridge la. Ouf, enn sans mo ti dan ou klas, parski, fransman, mo ti kontan mo pa'nn rant dan sa klas la. Enn klas ki'nn vreman ed mwa. Mersi. Mersi. Mersi, madam. Misie, zordi, wey, enn misie, hein. Misie, zordi, tou seki ou'nn dir mwa manti, ou ti dir mwa pa pou arive zordi, mo'nn arive dan lavi. Gete, gete ta, gete sa ki li. Twa, to kone kouma mo'nn arive, twa? Wi, ta, to'nn ariv Quatre Bornes. Non, Rose-Hill. Rose-Hill. Non, Rose-Hill la, frer. Alo, bonjour. Comment ça va? Bien. Ok, c'est tout. Manti! Ale, ki mesaz zot ena fer pase a zot profeser ki zot pa kontan? Kouma dir sa, enn profeser kan zot gete, zot disan bouyi la, kouma dir. Ki ena pou dir li, pa kone mwa. Li enn ninport. Wey, ki li'nn fer twa koumsa? Be, mo kamarad pe koze, dir mwa kouma res trankil, kouma mo pa pe koze. Wey, ou bizin get bien. Twa ki to ena pou dir? Mo ti ena pou dir li, tro koz ninport. Fou, grav net sa. Mersi boukou. Mersi. Se grav. Grav. Bizin bip move kalite sa. Profeser ki mo pa kontan la, hein? Mo pa gagn to lagel. Mo pa gagn to lagel ditou, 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 ditou. Ale, se sa, mersi. Mo espere to mor dan lanfer. Mo espere to pouri dan lanfer. Sa ki li. Hou, gras a mwa, gras a mwa, gade dimoun la, mo video viral. Mo sava resi lagel. Akoz li mo fel la. Mo se maths sa. E, ane ou dir mwa. Ale, mwa, mo pe get twa la, mo finn to donn enn repons mons mem la, twa. Ki to riye? Ah, non, to riye. Ki mesaz to ena fer pase a sa profeser ki to pa gagn so lagel, to pa kontan la? Hein? Ah, sa la. Pa dir non, kouma. La, koup sa laba la. Mo met sa la, twa deor la, ale. Dir li, Misie Doris ki'nn arive? Ki mo pe dir li, dir li, mo pe gagn zafer ek so tifi. Kestion, hein, ki bon kestion. Mwa, mo tann dir ki bon kestion. Pran so mo la, ki bon kestion. Ki bon kestion. Wa, zordi le 12. Zordi le 12, la, pi Francky, wi. Atann, madam, si mo dir pa ankoler, mo pa met mwa 0, me ou pa bon. Sorry, sorry, mo pa pou dir nanye, mwa. Non, non, non. Ayo, be, la, inn ariv ler pou koumadir kave. Nou bizin pa ziz li, parski koumadir kave, si nou ziz li, nou pou gagn 0 la, nou. Sa na li? Se la. Li fer pa enn mesaz, parski ena enn mo trouve, dan so lizie, li fini kone. Mwa, mo pou sitie, mo pa gagn so lagel mem, mwa. Sit nou? Sit nou? Bon, mo ti enn profeser dan liniversite, li ti extreman, zis enn sel kestion, zis enn sel zafer mo ti fer, mo dir li, aret mwa dimoun. Sa ki li bon. Ale, mo espere to pa bez fel dan lexamen. Non, be mo finn grat. Ah, depi, kouma, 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 ki to zafer, twa? Kisannla ki pli for? Abe. Abe. Ki mesaz to fer pase a sa profeser ki to pa gagn so lagel la, to pa kontan li la? Wey, dir fran twa. Pa bizin dir so nom twa, me dir li fran, li pou get video la. Dir li fran, ki to ena pou dir li? Mwa, mo kontan tou profeser, mwa, misie. Oh, gard sa. Pa tranble. Pa tranble. Get kouma li pe tranble. Ayo! Hey! Korek, korek. Korek, mwa, bizin poz sa kestion la. Profeser, seki pa kontan. Aret donn enn ta devwar, parski, kapav ou krwar, kan nou rant lakaz, nou latet fatige, sa fer enn ta devwar. La, asiz, la fer, fer, gagn maltrete landime, akoz zis enn sel zafer pa kone. Gagn maltrete, gagn tou. Ziska gagn detention tou. E bann profeser, eski zot pa konpran, zot montre enn sel. Wi, bien sir, madam. Apar deranz nou, pa fer nanye. Ale, wi. Savedir, bann profeser, eski pa konpran, zot montre enn sel size zot. Me bann zelev, sa konbien size bizin aprann? Enn ta. Enn ta. Bizin dir student power, dir. Power. Student. Student. Power. Power, student. Student power. Student power. Sa vedir la. Student power. Student power. Yeah, man. Yeah. Ouais, en gros, ben, comme si je voulais juste dire que si, par exemple, à l'école, genre, il y a des enfants qui, genre, zot pa le aprann et tout, c'est pas parce que zot pares essentiellement, c'est peut-être parce que, genre, ils passent dans une mari mauvaise passe chez eux et les professeurs sont pas au courant de ça. Donc, je trouve ça mari triste que, genre, les profs passent leur temps à rabaisser alors qu'ils savent pas ce qui se passe, genre, à la maison et tout. Et je voulais passer un message à tous les professeurs, genre, fais attention à ce qu'ils disent et arrête rabaisser les autres dimoun. Merci. Sa, se enn tre zoli mesaz to fer pase. Felisitasion. Se pli zoli mesaz ki mo'nn tande zordi. Alor, mersi boukou e mo espere vremem bann profeser la konpran sa mesaz ki Annabelle inn fer pase la. Kouma to apele? Estelle. Estelle, vwala, Estelle. Ale, mersi boukou, Estelle. Ki pli bon? Banann zinzi, banann long. Mersi boukou. Mersi boukou. Alor, medam e mesie, nou ariv lafin sa video la. Mo espere zot kontan, zot riye. Pa bliye like, comment, share, subscribe. Si zot anvi ankor plis content, pa bliye rant dan nou fan club, fan support club. E osi, mo dir zot, le 29, nou ena enn meet and greet ki nou fer ant bann fan club ek le giveaway, enn smartwatch ek enn AirPod, earbuds, pa kone kouma dir sa. Me pa tarde, rantre vit, vit, atansion, kouma dir giveaway fini, apre zot rantre, zot atann lot mwa pou lot giveaway. Donk pa tarde, rantre, pa bizin fer bel demars, mo dir zot rantre tre fasilman. Join the fan club e mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo video. Zordi, mwa, mo ena poz enn kestion. Dir mwa. Ki mesaz to ena fer pase a to profeser? Ale, dir mwa ki to kestion. Me twa, ki mesaz to ena fer pase profeser ki twa to pa'nn kontan? Profeser ki mwa pa kontan, ki mwa anvi dir li, mwa, bos. To rapel ki to ti pe dir mwa? To rapel ki to ti pe dir mwa? To rapel? Si to pa rapel, rapel bien. Me get zordi kot mo ete, frer. Get kot mo ete. Vous savez pas, Production? Ah, je suis le meilleur à Maurice. Subscribe.